Evet değerli lobidaşlarım, bugün sizlere CMap uygulamasını tanıtacağım. CMap uygulaması mobil cihazlarda kullanılan bir deniz navigasyonudur. Bu videoda size özellikle balıkçılıkla ilgilenenler için mera bulma, kanal oluşturma, sırtı sıyırtı çekme, Google Maps'ten koordinat girme, meraya gitme, rota oluşturma gibi konuları inceleyeceğiz. Başlamadan önce bazı uyarılar yapmam gerekiyor. Mobil cihazlarımız konum belirlerken kendi GPS alıcısı ve baz istasyonlarına göre hesaplama yapar. Denizde baz istasyonları azaldıkça telefonlarımız tam konumu bulmakta zorlanır. Bu da bazen 50-100 metrelik sapmalar oluşturur. Mobil istasyonun çok olduğu bir bölgedeyseniz ya da kıyıya yakın avlanıyorsanız sapmalar daha az olabilir. Bu tür sapmaları sıfıra indirmek için GNSS, GPS, Bluetooth cihazı kullanmanız gerekebilir. Bu cihazlar ortalama 150-200 Euro'dan başlıyor. Bu arada fiyatlardan bahsetmişken CMap Türkiye fiyatı ortalama 10 Euro iken Navionics 50 Euro civarında. Fiyat farkı bence marka bilinirliğinden öte değil. Çünkü harita, GPS konum gibi özellikler aynı, sadece arayüzde farklılıklar var. En garanti yöntem ise sonar cihazınızın desteklediği haritayı yükleyerek direkt sonar cihazınızı kullanmanız daha verimli ve güvenlidir. CMap ya da Navionics gibi uygulamalar tahmini bir konum verir. Bu yüzden dikkatli olunuz, tamamen kendinizi bu uygulamalara emanet etmeyiniz. İncelemeye geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Böylece yeni uygulamalar ve bilgilendirmelerden haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, ava gitmeden önce bazı yerleri incelemek ya da aklınızda olan balık türlerine göre dipleri iyi bir şekilde incelemek için size şöyle bir yol göstereceğim. Programda bakın Shaded Relief var. Shaded Relief'i yaptıktan sonra arkadaşlar bakın dipteki tepeler, bakın çukurlar çok net bir şekilde ortaya çıkmaya başlıyor gördüğünüz gibi bakın. Yani buralarda denizin mesela diyelim ki Ayvalık'ın iç taraflarına bakalım. Bakın adanın yanında hemen 6,7 metreye kadar yükselmiş 20 metreden böyle bir tepe daha var. Yine burada bakın izlemesi, gözlemlemesi çok kolay bu haliyle. Diyelim ki işte atıyorum çok sert bir düşen bir yer arıyorsunuz. Bakın buralarda görüyor musunuz? Burası Pirigos kayalıkları. Yaklaşık 5-6 metrelerden başlıyor. Yaklaşık 100 metrelik bir mesafede 42 metreye kadar inen burada bir tepe var. Bunları da bu şekilde çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yine buradan isterseniz HRB'de tamamen kapatarak şöyle dip yapılarını bakın, tepeleri ve çıkıntıları çok rahat bir şekilde görebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de kanal oluşturarak sırtı çekerken o kanalda kalmak istiyorsak o kanal nasıl oluşturulur size onu göstereceğim. Örnek olarak burada bir küçük maden adası var. Etrafında diyelim ki 5 ila 10 metreler arasında sırtı çekeceksiniz ve botunuzu, teknenizi orada tutmak istiyorsunuz. Bakın en üstte katmanlara gireceğim. Ekranın daha iyi gözükmesi için şu Shaded Relief'i kapatacağım. Bakın şöyle derinlikler daha rahat gözükmeye başladı. Sonra en üstte Shading var. Shading'e geleceğim ve buradan 5 ile 10 metre arasını şöyle rengi de hatta şöyle sarı yeşil bir renk yapalım. Evet bakın şimdi. Evet şimdi bize ne yaptı? 5 ile 10 metrelerin arasını şöyle bir sarı renge boyadı. Eğer siz rotanızı bunun üzerinde tutarsanız arkadaşlar büyük ihtimalle hiç takılmadan istediğiniz aralıkta avınızı sürdürebilirsiniz. Bakın bütün kıyılar, yani sadece buraya odakladığım için değil, tüm kıyıları ne yaptı? 6 ila 8 metre arasını ya da 10 metre arasını çok rahat bir şekilde işaretlemiş oldu. Şimdi arkadaşlar bir yandan CMap programını da böyle ekran görüntüsünü paylaşacağım sizlerle. Bakın 2 tane kanal oluşturdum. Birisi 10 ile 15 metre arası. Diğeri de işte 5 ile 10 metre arası. Şimdi o kanalın içerisine gireceğim. Sürekli rotamı da
burada tutacağım. Çünkü rapalaların derinlikleri aşağı yukarı öyle. Sağdakine biraz daha daları az ama solda 150 gramla birlikte var. O muhtemelen 7 metrelere 6 metrelere iniyordur. O yüzden bakın şimdi tam o siyah daha koyu mavi olan bölgeye girdim. Şimdi buradan böyle yavaş yavaş U çizerek kendimi o kanalda tutacağım. Ki rapalalar takılmasın ve avımız sürekli devam etsin. Şimdi biraz daha yaklaşacağım. Yani sağ tarafımda mavi kalacak. Sol tarafında da daha lacivert kalacak şekilde devam edeceğim. İkisi de yaklaşık 80 metre 100 metre yerimden geliyor. Bunu da hesaba katarak dönüşlerimi öyle yapacağım. Evet, bakın adaya çok yaklaştım ama şu anda yaklaşık 110 metreler. Evet, tam mavinin bakın neredeyse sınırına geldim. Hafif hafif dönerek sığlığa düşmeden şöyle bakın yay çizerek adanın etrafını dolaşacağım. Şu anda çok yaklaşmıyorum. Yani levrek için yaklaşmam gerekirdi ama şu anda levrek değil de biraz toriyi arıyorum. Bakalım inşallah eğer denk getirebilirsek güzel olur. Şöyle bu gate'i açalım. Evet, biraz böyle sola doğru gitsem iyi olacak. Evet. Biraz daha sola. Evet, şu anda hemen hemen belirlediğim yolun üstündeyim. Evet arkadaşlar, şimdi size de Google Maps'ten alınmış bir koordinatı nasıl CMap'e ekleriz, onu göstereceğim. Bakın şurada herhangi bir nokta, bunu size bir arkadaşınız da yollayabilir. Veya siz de daha önce eklemiş olabilirsiniz Google Maps'ten. Bakın şimdi burada hemen aşağı indiriyorum. Şu kısmı kopyalıyorum. Bakın parantezler içerisinde yazılı olan koordinatları. Hemen buradan CMap'e geçiyorum. Word to yazan yere tıklıyorum. Bakın şöyle buraya yapıştır diyorum. Fakat bu haliyle arama yaparsanız bulamazsınız. Hemen şu parantezleri buradan siliyorum ve uygun formata getiriyorum. Sonra aşağıdaki arama kısmına tıklıyorum. Bakın hemen bizim aradığımız yeri buldum. Diyelim ki burayı daha ilerleyen zamanlarda kullanmak istiyorsunuz. Burayı kaydetmek için bakın yeri bulduk. Buraya ekleme yapıyoruz. Buraya bir isim verebilirsiniz. Örneğin diyelim ki işte daha önce burada çupra yakaladınız diyelim. Çupra dedim. Sevledim. Artık burası sizde kayıtlı. Bakın bu nokta. Ancak kaydettiğiniz bir meraya eğer gitmek istiyorsanız arkadaşlar o merayın üzerine tıklıyorsunuz. Buradan create route deyip hemen kendinize bir yol belirliyorsunuz. Başlangıç noktasını isterseniz başka bir yerde olur veyahut da mevcut teknenizin bulunduğu yere göre de rota ulaştırabilir size. Evet, şimdi save diyorum ve buraya navigate deyip navigasyonu başlatıyorum. Artık bundan sonrasında yönünüzü de ayarlayarak rahatlıkla meranıza gidebilirsiniz.